Arctic Winter Games Alaskami illoqarfimmi Matsumi marsip ulluisa qulinganiit 16-ianut ingerlanneqalerpat nunatsinniit timersortartut peqataasussat 48 toqqarneqaqqammerput. Pissanganarpoq. Ingammik nunanut allanut unammeqqaalerama, unammiarteqqaalerama siullermik pissangaqqaanga. 2024-mi sapaatip akunnerisa sisamassaat aallartippoq, ilaatigut Maniitsumi unnuk kulturisiortut takusaqarfigiumaarlutigit TV-kkut toqqaannartumik nutaarsiassiinerput aallartippoq, isiginnaarluarisi. Sukkunut akitsuutit atorunnaarsinneqarneri atuisunit iluarisimaarneqarpoq. Sukkulli kisiisa akitsuutai atorunnaarsinneqarneri atuisartut ilaannit paasiuminaatsinneqarpoq. Sukkuvillunga persorsinnaavatsigit. Sukkut akitsuutaasa peerneqarneri Nuummi innuttaasut naapitatta iluarisimaarpaat. Sukkut ukua akitsuutaat peerneqarneri nuanni. Uani akii takusinnaalaaratsigit arpaannarpajaarsuarmik akeqalersimasut. Iluassaqaat. Ajorinngilara tassa iluarivara. Sukkut pillugit persorsinnaavat. Akitsuutit peerneqarmata Pisiffimmi sukkut imaattut 2 kilomut 29 koruunit 95 øreqalerput. Akikillinerat pisiniartut naapitatta iluarigaat malunnarpoq. Sumulluunniit atorneqartarami soorlu kaffit, aamma kaffisortitsisuaannaratta uagut iluarisimassavara. Aamma kaagilioraangat atorsuartartigit. Initulaartarput ilaatigut, iffiornermut aamma atortaratsigit soorunami. Sukkunut sukkulaatinut, tupanut imigassallu aalakoornartunut akitsuutit 2019-imi atuutilermata Ittupaluk Mikiassenip sukkunik atuisarnini allanngortissimanagu oqaatigaa. Sukkut, makkullu sukkut suliareqqitat, soorlu sukkut manngertut, siilipillu akitsuutai peerneqartut tusarlugu nioqqutissat allat aamma akitsuutai peerneqarsimanissaat pisiniat ilaasa naatsorsuutigisimagaluarnerarpaat. Pisiassat ukioq manna, tassa ukioq aallartippoq. Imaat suna tamarmi akisoreerami aamma nuannissagaluarpoq suna tamarmi appartuuppat sukkuinnaanngitsut makku assigisaalu. Tassami aamma ullaakkut ilai sukkoqartarmata soorlu aamma tamakkua aamma akikillineqarsimassagaluarput. Neriuppunga akikilliumaaraat. Qanoq naatsorsuuteqarsimagaluarpit soorlu uku sinneri akikillineqanngitsut tunngatillugu? Assut, qanoq isumaqaraluarama tamarmi milligaat, tassa akikilligaat. Sodavandimik imertarpunga kisianni afgifteeruni taava immaqa sodavandi akia akikillissaaq. Taava taanna immaqa nuannarivara. Sukkut assigiinngitsut 58 missaanniittut akikillineqarput, sorleq akikillisaq nuannarinerpaaviuk? Sioraasut. KNI-mi taamatullu pilersuisuni sukkut tandsukarimeersut 2 kiilut 51,95 koruuneqartaraluartut maanna 31,95 koruuneqalerput. Tassa akitsuut 20 koruuni peerneqarpoq. Sioraasat 1 kiilut Rema 1000-imeersut akitsuutaat peerneqarmata 10 koruunimik akikinnerulerlutik 19,95 koruuneqalerput. Arnaq 30 sinnerlugit ukiulik aalakoortoq aallaasilisarluni illoqarfitsigoortoq aarleqqutigalugu Paamiuni innuttaasut ilaata sapaammi ualikkut tallimat qaangeraa kalerriutigigaa Kalaallit Nunaanni Politiit pigaartuisa pisortaat Bent Johnsen KNR-imut ataasinngornermi ullaakkut paasissutissiivoq. Arnaq aalakoortoq aallaasilisarluni illoqarfitsigoorneragaasoq siorasarinngilaq, aallaasilisarlunilu illoqarfitsigoorluni angerlartoq aarleqqutigineqarpoq. Politiit ornigutileruttoramik arnaq taanna angerlamut apuutereersimasoq paasigamikku illua ungoriarlugu oqaloqatigalugu aneqqusareerlugu unnukkiartornerani arfininngunngitsiartoq animmat ajornaquteqanngitsumik tigusaraat, Bent Johnsen oqarpoq. Nunatsinneersugut naligiimmik tamakkiisumillu ilaatinneqarnissatsinnut atatillugu pissusissamisut suli ingerlasoqanngilaq. Taama oqarpoq Folketingimut ilaasortaq Aaja Chemnitz. Atlantikup avannaanit partiit illersornissaqarfik pillugu isumaqatiginninniarnernut ilaatinneqanngillat. Naak danskit naalakkersuisui ilaatitsinissamik neriorsuuteqarsimagaluartut. Isumaqatigiissut Issittumut tunnganeruvoq, tamanna Naalakkersuisut Savalimmiunilu Naalakkersuisut aamma isumaqatigiinniaqataaffigaat. Naalakkersuisut nunatsinnut tunngatillugu naggataani oqaaseqartussaanerat ataqqingaatsiarpara. Kisianni isumaqatigiinniarnerit arlallit aamma danskit partiivinut tunngasoq uagut peqataaffigisariaqaraluarivut oqaatigissallugu pingaartuusoraara. Aaja Chemnitz taama oqarpoq. Nuummi suliffeqarfik suliffimmi 2022-mi septembarimi nakkartoqarnera pillugu 40.000 koruuninik akiligassinneqassasoq eqqartuussivimmit aalajangerneqarpoq. Angut 64-inik ukiulik suliffigisamini Usisaap Nuummi quersuani 8 meterisut portussuseqartumit 2022-mi septembarip arfineq-aappaani nakkarpoq. Angutip ajoqusernini toqqutigai. Tamanna pillugu suliaq eqqartuussivimmi ullumi suliarineqarpoq. Sulisitsiorlu 40.000 koruuninik akiligassinneqassasoq eqqartuussiviup aalajangerpaa. Taama Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiuutinut nalunaarummi allapput. Kalaallit Nunaata Politiivisa unnerluussisussaatitaasuinit unnerluussisoq Cecilia Strøm Sørensen suliami unnerluutiginittuusoq ima oqarpoq. Sulisitsisoq suliffimmi avatangiisit pitsaasuullutillu toqqissisimanarnissaannik qulakkeerinnissamut pisussaaffimminnik naammassinnissimanngitsoq uagut sullissivinnik nakkutilliisoqarfillu nalilerparput. Sulisup karsimik nammineq sanaamik atuinerata saniatigut sulisoq ujatsiutaasaqarsimanngilaq, niaqumut illersuuteqarsimanngilaq allanillu isumannaallisaanermi atortoqarsimanani. Suliffeqarfiup isumannaatsuunissaata qulakkeernissaa sulisitsisup akisussaaffigiuaannarpaa. Usisaat imaluunniit unnerluussisussaatitaasut suliaq Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianut ingerlateqqinniarnerlugu suli aalajanginngilaat. Arctic Winter Games Alaskami illoqarfimmi Matsuumi marsip ulluisa qulinganiit 16-ianut ingerlanneqalerpat nunatsinni timersortartut peqataasussat 48 toqqarneqaqqammerput. Timersortartut peqataasussat siornatigoorniit ikinnerugaluaqisut peqataarnaartussaq Timersoqatigiillu Kattuffiata pisortaa qilanaarutissaqarnerarput. Qaqortumeersoq 14-inik ukiulik Rina Ottosen Knudsen Issittormiut unammiuaalerpata suloqartartut nunatsinniit peqataasussat arfineq-pingasut akornanniippoq. Pilerinaqaaq. Ima AWG-eqatissakka takunissaa pilerinaqaaq. Nunamummi allamut aatsaat unammiartulerpoq. Pissanganarpoq. Ingammik nunanut allanut unammeqqaalerama, unammiarteqqaalerama siullermik pissangaqaanga. Taamaammat sungiusarluarpoq. Maannakkut håndbold appaamitilaarlugu badminton aallarnerikuluarpara. Siornatigut Arctic Winter Gamesertoqaraangat nunatsinni timersortartut peqataasartut amerlanerusaraluarput, soorlu 2018-imi sungiusaasut angalaqataasut ilanngullugit 120 missaanniittut peqataapput. Ukioq manna timersortartut 48 unammiassapput. Tassa nalinginnaasumik Arctic Winter Games imaakkajuttarami inuusuttuaqqat, inuusuttut taakkua timersuutiminni aallussinerminni ineriartorfittut, qaffasinnerusumik ingerlaqqinnissamut ineriartorfittut taanna aqqusaartarpaat. Taamaattumik tassuunartaatigut, qanoruna, katersuinissaq, taavalu tassuuna aamma pissarsinissaq uani siulersuisut oqariartuutigisaasa ilagivaat. Issittormiut timersornikkut unammiuaraangata siornatigut peqataasaraluartut soorlu nerrivimmi arsaarartartut, volleyballertartut, futsalertartut nivissat sisoraaserlutillu sangusaartartut angalanerup akisuallaarnera pissutaalluni ukioq manna peqataanianngillat. Air Greenland AWG-ertoqassatillugu timmisartorsuarmik angallassisaraluarpoq, ukioq mannali pissuteqavissumik nunatsinniit toqqaannartumik angallassisinnaanngimmat unammiartortussat Islandikkoorlutik Amerika aqqusaarlugu Alaskamukartussaanerat tamatumani pissutaavoq. Arctic Sportsertartut, Danigamesertartut, ujakkaartartut, suloqartartut, snowboardertartullu ukioq manna peqataasussaapput. Maannakkut nukittorsartalernikuuvoq fitnessimik kanani. Taava badmintonimi sapaatip akunnerani pingasoriarlugu sungiusartarpoq. Issittormiullu unammiuaarnissaat piareersimaffigaat. Piareersimasorujussuuvoq angalanissatsinnut, aamma qilanaaqaagut tamatta maani allaffeqarfimmiit siulersuisuninngaanniit kisianni aamma peqataasussaninngaanniit assut qilanaarpugut Arctic Winter Games ingerlateqqinnissaanut. Naatsorsuutigivara immaqa 3-2 missaani bronzinnassallunga immaqaluunniit sølvi. Arctic Winter Games ingerlanneqaraangat timersorluni unammiinnartoqarneq ajormat kulturikkut takutitsisussat aamma peqataasussaapput. Paasisaqarnerusukkuit nittartagarput knr.gl aamma paasisassarsiorfigisinnaavat. Ecuadorimi politiit inuit 68 ippassaq sapaammi tigusaraat. Taakkua angut ikilerneqarsimasoq napparsimavimmiittoq illersorniarlugu sakkulersorlutik napparsimavik tiguarniarsarisimagaat politiit oqaluttuarput. Ecuadorimi pisut uissuuminarsinnaasut piffissaq kingulleq peqattaarput. Soorlu angutit sakkulersorsimasut TV-qarfik toqqaannartumik nutaarsiassiinerani sapaatip akunneri marluk matuma siorna iserfigimmassuk. Pinerlunniaqatigiit piffissaq kingulleq taama iliuuseqaqattaareersullu Ecuadorimi præsidenti Daniel Noboa The Guardianimut ima siuliatigut oqarpoq: Inunnut sakkulersorsimasunut aaqqissuussaasunut maani nunatsinni nunattalu avataani tapersersorneqartunut peqqarniisaarnianut Ecuadorillu avataani allaat aaqqissuussaasumik pinerlunniartunut sorsuppugut. Noboa The Guardianimut qaammat una aallarteqqammisoq taama oqarpoq. You know, do you know they destroyed all of the USA-mi præsidentiusimasoq Donald Trump præsidentinngoqqissagaluaruni Ruslandip Ukrainellu sorsunnerat nalunaaquttap akunneri 24 ingerlanerinnaani unitsissinnaallugu apersorneqarnermini oqaatigereeraalu Ukrainep præsidentiata Volodymyr Zelenskyp tikeraarsarpaa. Мені здається, що це за 24 години. Це Nalunaaquttap akunneri 24 ingerlanerinnaani sorsunneq unitsissinnaallugu oqaaseqarnera ulorianarpoq. Nassuiaatissaqqaarpara. Namminermi aalajangeerusuppoq oqaloqatiginataluunniit illuatungeriusugulluunniit peqataatinngilaatigut. Uagut pilluta oqaluttuutilaassavassi, sooq taamaaliorpunga. Kikkut tamattakkuanni taama oqaluuserinnissinnaanera ersinaannarmalluunniit. Sorsunnermi eqqugaasorpassuit takoreerlugit taama oqarnera uippakajaarnarpoq. Тому що це говорить про те, що якщо його ідея, яку ніхто не чув, Illit aamma arfininngormat ullup Ilatsiarsua sumiiffimmiit sumiiffimmut alakkaasaqattaarpit? Unnuk kulturisiorfimmi nunarput tamakkerlugu ulloq taanna aaqqissuunneqarpoq. Nipilersorneq, peqqissutsimut misilitsinneq, kigutinik saliineq, ilaatigut tamakkuupput Maniitsumi unnuk kulturisiorfimmi misilinneqarsinnaasut. Sila ilisarnarnerulersimalluni nillikuileqqasoq arfininngormat Maniitsumi unnuk kulturisiorfik ingerlanneqarpoq. Sumiiffiit assigiinngitsut arlalialuit alakkarneqarsinnaasunngorlutik matortik innuttaasunut ammatippaat. Aamma uanga. Peqqissaavimmi inuppaaluit soqutigisaanik peqqissutsimut tunngasunik sammisaqarput. Maani kuat pisinnaasaannik misissuititsivugut taavalu aamma naqitsineranik uuttortaatitsilluta. Vineeri aamma tamaaniippoq. Taavalu meeqqerisut manna pillugu aamma saqqummiipput qanorlu ernisoqartarnerani filmiaqqamik takutitsillutik. Unnuk kulturisiorfik aallarteqqaarami aaqqissuussat unnukkuusarsimasut maanna amerliartuinnartut ullukkut aaqqissuunneqartalerput. Tamanna innuttaasut ilaata maluginiarpaa. Ullukkut aallartinnera piilaarpara unnukkuunerusaraluarami taanna periarfissaqarnerulaartittaraluarami. Meerarnerup kingorna. Maniitsumi suliffeqarfiit peqataasut ornigarneqarluartut malunnarpoq. Soorlu politiit, qatserisartut, katersugaasivik, efterskole allallu. Kigutigissarlugu. Unnuk Kulturisiorfimmi meeqqat aamma sammisaqartinneqarput. Uataarputit. Tassa kigutileeriffimmi ullumikkut kigutigisaatitsivugut meeqqanik, nuannaarsuarpara assut. Imaattunngortuuna peeqattaartarlugu. Assut nuannarivaat. Grønlandsbankimut iserattani pilersuataarpalaarluni inugasaarpoq. Grønlandsbankillu peqatigiiffiit inuillu ataasiakkaat Unnuk Kulturisiorfimmi atuinissaanik periarfissippai. Inussiallualaavippugut kaffillerluta tiit meeqqanuunerusut eqquiniaasitsilluta nipilersortoqarluta. Timersoqatigiiffik Aqissiaq saqqummersitsilluni tuniniaajutigaluni taavalu mersortartoq Karolina Olsen saqqummersitsilluni aamma tuniniaajutigaluni. Maniitsumi eqqumiitsuliortut sanaluttarfiit aamma Unnuk Kulturisiorfimmi ammatitsipput. Aqutsisuallu aperaarput sannavimmi sulerisoqarsinnaanersoq. Sangit, tupilaat, ukuissat, eqqumiitsuliarineqarlutik, saviit, aatsitassat, ujaqqat, tamakkua uninngajuitsullu suliarineqartarput. Unnuk Kulturisiortut ilaat Arnannguaq Olsen alianaalaarunarluni Grønlandsbankimut iserami appeqataavoq. Piorsarsimassutsimut tunngasut nangiinnarlugit tassuugu silassamik ilimasaarut aallakaatinneqarpat arfineq-pingasunut qiteqquppat mersortarfik Kittat alakkarterneqartoq isiginnaarsinnaavarsi. Unnussiorluarisi.